Mapambana 1994 akaluza 1999 akaluza funa tikambe poza Uladi Mussa. Uladi Mussa monga mmene tikuziwira ndi munthu wa ndale amene wakhala mu ndale kwa nthawi yayitali. Anakhalapo mu ndale nthawi ya Dr. Bakiri Muzi, anakhalaponso mu ndale nthawi ya Abingu Mtalika malemu mzimu wonse umtendere. Anakhalaponso mu ndale ndi maudindo nthawi ya Dr. Joyce Banda. Akhalaponso mu ndale mu nthawi ya a Professor Mtalika. Andi pano last week monga mmene tikuziwira tonse after adapanga suspend mu chipani cha DPP a president chakwera amene amapangitsa msonkhano wachitukuko kusalima tinangomvaso kuti Uladi Mussa achoka mu DPP pano ajoina MCP. Ndemuna mkudabo kuti akufa chani munena za Uladi Mussa. Uladi Mussa ndi wandale mmodzi amene ali ngati example imene tikhoza nena kuti munthu wandale amene safunira zabwino dziko lake, munthu amene amangofunira zabwino malinga iyeyo mthumba mwache mukuyenda. Azonga zinthumba mwake zonse zikuyenda bwinobwino zawo zili bwinobwino, koma kuti kafunira zabwino kaya Malawi Uladi Mussa I think ndi is a living example ya anthu ajonja amene safunira zabwino anthu a Malawi. Ndi apapa chabe ndingofuna chabe timvere zimene Uladi Mussa anayankhula ku msonkhano umene president amapangisa kusalima last week pamene amapanga announce kuti achoka mu DPP pano ajoina MCP. Ndeti vesese bwinobwino. Ndipo mukalandire ndi kwanu kusalima. Ine bwana ndikuthokozani kwambiri. Ndipo bwana ndikutsimikizireni ndikusopotani mwanyo usati masawera iya. Amayi abambo wena alankhula zonse mveka pa wireless akuti Uladi Mussa woyendayenda umayenda atu pachifukwa umangoyenda munthu even in biology pali zifukwa zimene chamoyo chimayendera. Tikumvana kodi? Ine ndakhala kundende apa kufotokoza kuti anthu ambiri pa wireless akuyankhula kuti Uladi Mussa mangoyendayenda. Ndene wokha ufotokozaso kuti umayenda munthu kuchoka ku chipani kupita ku chipani chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana. Koma tikatiti monga mmene tamveseramu sanafotokoze bwinobwino chifukwa chimene akumayendera kuchoka mu chipani kupita ku chipani chani chifukwa chimene ajoina chipanichi. Inde afotokoza zifukwa zimene ajoinira chipani cha MCP panopa, koma safotokoza kwenikweni chifukwa zimene akumayendera choka ku chipanichi ndi kupita ku chipanichi. Andi panopa kwa iwo wachona choyenera kuti ajoine MCP. Kodi chifukwa chimene ajoine MCP ndi chifukwa chani safotokoza. Andiso amanena kuti anali kundende kuti afotokoze zifukwa zimene anali kundendezo safotokoza zazithawathawa. Zaka zitatu ndipo zaka nthawi yokwanira kuti tituluke. Your Excellency ndikanatuluka pa 12 February yubwerayi amene munanditulutsa ndinu Your Excellency achakwera. Ndiye chiwerere chitulukire chakundende mwezi uno wa 10 ndileke kwathokoza chakwera. Komanso chimene chanipangitsa kuchoka si china iya ndakhala kundende zaka zitatu. Ndabwerako mangokhala phe sinalowa chipani chilichonse nalandira kala ababa saufotokoza chifukwa chimene anapitira kundendeso.
ndene omwe na Uladi Mussa mupeze nthawi mutifotokozere fwa chani munali kundende fasi mufotokoza kodi mmamenye na ufulu wa anthu munapala munaba chinthu china chake pena pake ulukaya munabaka ya ndalama mboma munapanga china chake summafotokoza ndiye bufuna mutifotokozere bwino bwino fwa chani mene munali kundende ata kwa secretary general chipani cha DPP bwerani kuli meeting NGC tipanga tsiku lochita convention chifuka court lalamula ina kungokapanga attend tena akalandira kalata kuti mwalakwa mudikira miyezi 9 podzapanga china chilichonse mu DPP ni wa la fotek ina ndili mimba inu kundende zaka zitatu wonitulutsa chakwera sinatuluke kunendeko munakhala zaka zitatu munalowa kuchifukwa chani summafotokoze pamene popo yani ndifuna mufotokoze DPP yani munamva kundalangeza ngani koma kungokapanga rendi meeting akuti ayiwala akokhala miyezi 9 wasapanga chilichonse mu DPP inu miyezi 9 ndikhala ndendeso kunja kuno ineyo ndili mimba yoti ndichire kwacha nthawi bwana alankhule tichacha amayi ndi abambo chifukwa chimene chandinyasa kwambiri ndakhala ndende yankati ndendikaso ndi ndende mkati mwa muno kunja kuno ndakana zimenezo masewera agwerako ndene ndacho tafotokoza munakhala mndende chifukwa chani simufotokoza pamene popo kako bwana chipani cha MCP kwa ine sicha chilendo ya ndidapita kwa kamuzu ndili mwana pa 19 November 1988 adafuna ukandisankha MP yokumwera kwa Salima pakati pa malemu anlambala ine ajoswa kuno kusalima kunkhota kwa nali malemu Oscar Kamala kuchimwanza kunali maiza ipa simzokuruka yali moyo kalipo amakati sankha kumeneko malo mwa ine lidzina limene datsogola adasankha malemu anlambala ndisiza chilendo iya ndiye ine ndabwerera chobwerera china zifukwa zimene ife timakanira MCP pano zinatha kulibe pana aruwa anthu MCP nachoka mboma choyamba anali makada ankhanza alipo palibe chachiwiri nali youth week ya nkhanza ilipo kulibe panali firimali yankhanza ilipo kulibe panali msonkho othamingisana anthu m'midzi ulipo kulibe ndelero choipa MCP ndicha weno tafotokozani chimene inu yomwe ajoinira MCP panopa simufotokoza yani ongwe kamba zawo za mutu kuleka MCP imene dali one party state ndiye MCP imene pano kuli chiyani matipate tiyeni tilowe chipani cha MCP tedi bwerere ku chipani cha makolo wathu madzoyenda sazwadira mpunga inunso ndi mazoyenda alifa mukhala mukusintha zipani kuyamba nthawi Dr. Bakili Muluzi pakana panopa nanunso ndinu mazoyenda kwacha bwana malingana ni nthawi ife tigwira ntchito ndipo ntchito yake ndi imene nagwirira a president a UDF tidagwira ntchito imene mpaka adakhala zaka zingati 10 kenaka anabwera malemu bingu anakhala zaka 8 chifukwa cha ngozi zaifa koma kanakhala zaka zingati 10 ndiye inunso ife ndikhala mgulu limodzi loja ino ndati chati chimwendo ondazikhale ng'oma ondahale ngandawire kotani hala ndi tonse ndili gulu limene lilonetsetsa kuti pakhale chani chenjigolo pakhale chani nanga wakhala zaka 5 wala kwacha munthu yudo mukhala president munthu yudo mukhala president ya tiyena abale wanga jera sit down timenya nkhondo ndipo bwana tigwira ntchito kuti anthu onse amene ala DPP amene nawatambanuza alowe chipani chachani cha MCP munatembenuza anthu kuti kuchoka mu zipani zina kaenda MCP kaenda Ford kaenda chani kulowa mu
mu DPP pana mufuna alowe MCP podino mwalowa mujani mu MCP mazifua memuluwa mu MCP chimaji uli mboma so mafotokoza bwino kapena tukumbuseni zifika zimene munalowera mu ndende munafuna tukumbuseni kapena ndimo amenewo bwana ine tigwira ntchito osakhala masewera petroda 24 hours nditume ni nthene iliyonse mufunse zikhale ng'oma sindipanga chinyengo kwa president sunamiza president munali makutu ambiri kunjako tigwira ntchito inu kunonse gwirani ntchito ntchito imeneyi ziwiri zokhadzulo bwana ndikukumana ndi anthu akumwera kwa Salima. Right, abatamva Uladi Mussa akufotokoza zabwino za MCP akuyamikira koma sakufotokoza sanafotokozepo chifukwa zimene analowera mu ndende kuti chifukwa cha analowa mu ndende ndikukumbusira tingobwerera mbuyo pang'ono. Uladi Mussa anali Home Affairs Minister olo nduna ya polisi ndi za chitetezo mziko nthawi ya Dr. Joyce Banda pa zaka pa 2012 zafika 2014 ndi pamene panazachitika zina zake za zinyengo zokhuzana ndi kupereka mapasipoti olo makata zazika kwa anthu obwera ka Rwandizi ndi anthu ena choncho. As a result atafufuza SCB Uladi Mussa anapezeka kuti ndi olakwa ndi azinzawo Kodi nalamula kuti akhale mu ndende kwa zaka 5 and amankachita zimenezi nthawi imene ali mu PP nthawi ya amayi ndino zitachitika chonchija zitakhala chonchija kenako zinazazizira then yafika nthawi ya masankho amayi anazaluza kuzabwera ndani kuzabwera adadi Professor Peter Mutharika kenako Uladi Mussa anazatuluka mujani mu PP ndikulowa mujani mukulowa mu DPP kujana anazapasidwa udindo wa I think anali parliamentary advisor or political advisor something like that to the president Professor Peter Mutharika, you know. Then unazapezeka panazapezeka ulendo wopita kwa America ndino boma la America linazapanga ndani ya Uladi Mussa kuti asapite. Why? Because anali ndi milandu yoyankha kwa ACB kenako mlandu uja amene unalipo kumbuyo kuja sopano unayamba kutulukira sopano. As a result anazapanga resign mujeni as presidential advice on parliamentary affairs kwa ndani kwa Peter Mutharika and meko nali kumapeto oti sopano tukuyandikira masankho a 2020 ndemene 2020 of course masankho aja anali controversial. Then 2019 masankho anali controversial and then 2020 kuna rerun nazapangaso masankho mainga ndi Kodi mena nagamusira. Then from there sopano mlandu wa ndani wa Uladi Mussa sopano unazatani unazapanga paka na koti kenaka nazapeza olakwa mena sopano anaponya muchitolo kosi kuti akhale mu zaka zingati zaka 5. Then last year chamu April I think ngasindikulakwisa ndimene ya president anakhulukira ndi kuonjezera kaya ndi ma prisoners ena pazifukwa zina kuti kaya mapanga behave bwino. Then it happened kuti Uladi Mussa nawo sanali mgulu lotani lokhulukidwa atangotuluka. Of course sanapanga announce kuti atuluka mu DPP because he was still in DPP koma sanapanga announce kuti atuluka analibe mu DPP koma mu either November or December afinga okhafotokoza apa anazayitana uku ndani Secretary General wa DPP kuti akakhena pa ujeni. Then kena akapita amene kujabala mulapo nimene anazapasa 9 months suspension akufotokoza apa ndiye panopa akuti ajoina mu MCP ndeno apapa akhala anena zabwino
za MCP ndetu ngofuna chabe the idea tufuna tuone kodi Uladi Mussa ndi munthu wa mtundu bwanji, kodi ndi wandala amene ngankhulupirire kuti amafunira zabwino dziko lathu lomwe amangofunira zabwino mthumba mwake lomainga zake zikuyenda. Ndiso pano tifotokoze zimene amanena kumbuyo. Of course amanena ngati wandale, koma akhoza unena munthu ngati wandale amene aneneremu komanso zimasonyezaso ndi mmene munthu uja alili ndi mmene amaganizira. Ndiso pano tifuna tibwerere kumbuyo tione timvere zimene anafotokoza aliso pano ali mu DPP kunena MCP chipani chimene alowamo panopa chimene amachinena sopano ndiye timvere panopa. Isana kala basi pambana 1994 right timvere panopa sopano. Aba bakhala kunena MCP ngati ngumbukire kumbuyo kuja MCP sinsitangotuluka mu mboma 1994 muja, after every 5 years wakha general elections makhala kuluza ana makhala kudandaula kuti atibera kachanza chitika mwakuti ndiso pano ali mu DPP. Sopano DPP li mboma nthawi ya mtalika akuinena sopano MCP ndiye timvere mene zimene amanena sopano. Isana kala basi pambana 1994 akaluza 1999 akaluza 009 akaluza 004 akaluza 2014 akaluza pano pa 2019 akaluza. Mawana kuchepa ina kuchepela kaba akuchepela kaba wana ya tamvera sopano apa Uladi Mussa akunena chani, akunena MCP kuti nthawi zonse amankhalira kulira akangoluza basi iyayi atibera ndeno pano walowa kuti walowa ku MCP. Koma ngati kwa ife amene tikuonera walowa ku MCP apapa aina kuti mthumba mwake simuli bwino yayi fwaku anamkhulukira inde mulandu wa corruption sana fotokoze analowa mundende fa cha corruption amapereka ziphaso kwa anthu obwera mopanda kosasatira ndondomeko faka analowa mundende fapaja sana fotokoze imene analowa mundende timafuna chabe tinkumbusa kuti akawerengeso kuti tingonkumbusa analowa mundende facha kuti amapanga ziphuphu amapereka ziphaso kwa anthu obwera mosasatira ndondomeko osati kuti amamenyera ufulu wa anthu kayovutika kaya anthu ena ake koma analowa mndende chifukwa cha corruption osati sanamuganizira yayi analowa mndende ngati munthu alowa mndende ndikuti akupeza kuti ndiwe olakwa akupanga convict ndiwe convict no matter what. Sungane kuti yaya amandiganizira ngati walowa mndende ndoti ndiwe munthu wolakwa ndiye anampeza olakwa polandira ziphuphu kupereka mapepala kwa anthu obwera mosasatira ndondomeko ndi chifukwa koma fapaja pa nsonkhano uja wa president uja samafotokoza yayi ndiye tingofuna chabe tinkumbuse apapa ndemwa apapa mwamva amene amanyozera MCP ili kunja ili ku opposition akudandaula atibera imene amayinyozera choncho. Ndeno apa tingomveraso zina zimene amanena ali muchani ali mu PP apa ndingofuna ndingokuonesani chabe kumene wachokera Uladi Mussa kuti ungozindike kuti Uladi Mussa ndi munthu wa mtundu bwanji amaganiza bwanji kuti ni munthu angatithandize ndingofuna chabe mungu mvera ndithu. anga kunosa musalole mpando wasimango khala nyumba imodzi wolowa tivomereze zimenezo ife woloma atitha kusiya ife woloma atitha kusiya
ngati anthu amenewa aonetsa kalata choka kwa mulungu kuti yayi ndalamula na mulungu wotanga makhala president ndi banja lanu lokhalokhali, ationetsa kalata choka kwa mulungu. Koma ngati saonetsa, ine ndikutsimikiza kugwira ntchito tonse. Ya ndi ameneso pano Uladi Mussa ali mu PP so pano zikumuyendera nthawi imene mujeni mu PP. So ndimene alili Uladi Mussa ndi kwa ife sitinganene zambiri sikuti tikulimbana ndi iye koma tingolimbana ndi zimene iye amachita. Ndi munthu umodzi amene ndi example ya anthu andale kwathu kuno ku Malawi kuti amene safunira zabwino amalawi koma amangofuna zawo za iwo okha limene ziziyenda. Uladi Mussa siwandala kuti tingamudalire kuti atitukula mwakuti no imene zaboza. Amaziwa kuyankhula amaziwa zinazo kumanena kuyankhula amaziwa kuyankhula koma zoti kaya anthu fe amatifunira zabwino pamene pandakayika ndithu mwaona nokha.